Кога пало некој ордиве пале мало ко Капернаум, шундило дека тано ко кер, кедин гепес булџене, агар со насине веќе тан англовудар. Проповедил насине ленге ослов. Але килесте и ке астарде манушеа, кои ингарен алесине штарџене. Ама баши о народу, нашти сине сарте анен леджи килесте, праге окрови, управо танкоте со сине ов, керге дупка, укле и постела ки која пашлува сине о астардо. А о Исус кога диклаулен гиривера ва кергеа астарде манушески. Мочаво опростина пестуке тигревија. А некои тарокнижникја бешина се оте, размислинас неко помаре срција. Сова керла кавагјаре, ов хулинела, кој шајте опростино гревија, освен јек девел. О Исус одма штом џангја, коплодухо дека ола размислена гјарки песте, ва кергјаленге. Соске размислена гјаркото маре срци. Сојтано полуку, те вакеропес е астардеске, опростина пестуке те гревија, или те вакеропес леске, ушти ле ти постела хемпир. Ама за да те џанен дека, о манушикано чаво и силе власт, те опростинел огревија кипу, вакерја е астардеске. Туке вакерава ушти вазде ти постела хемџа туке кере. Уштило одма вазденге и после иклило англосарине, а јар со чудисале славинге девле сарине вакерибаја, а савко нешто панда никогаш надиклем. Иклило палем узоморе цело народа воласне килесте, сика волаленсине. На киндор диклале елевија, алфе ескоро сарбешела китезга баши кедива даноко. Ваке гјалески. Ава палиманде. Уштило гело пали лесте. Кога Исус гело, бешле узи софра коле скоро кер. Буцариник грешникја сине узи софра Исусеа, олескер учени концар. Соске сине буд гужва, со џана сине пали лесте. А кога окнижнике фарисеа диклеле сар хала грешни концар, царини концар, вакер ги олескер учени конги. Соске хала пиела заедно царини концар, грешни концар. А о Исус кога шунгео до ваке јаниге. Натребала ленге доктори састенге, него нацваленге. Налум те викинаве праведнон, него грешни конко покаяние. Јованески ученике фарисеа постинасне, малева киргелеске. Соске Јованески ученике, о ученике фарисенгере постинена, а тле ученике на постинена. О Исус ваке јаленге. Шалјоје намикате постенџикоте тано џамутро оленцар? Наштите постенџикоте тано оленцар о џамутро. Ама, кавендиве кога калелпе џамутро оленда, тогаш ко одовадиве ка постине. Никој ни кавала котор, тано нево шеј, те сивел упро пуранешија. Соске, о нево котор ко тојбе ка кеденгјо. Ка чингјо о нево сивдотаро пурано. Паравдо ка ово панда побилаче. Никој начивела невита зему ко пуране коже баши мољаки. Соски невита зему ка чинело пуране коже мољакери. Пака пропаднен имо, о коже мољакери. Него невита зему ко неве коже мољакери. А кога ги сабота джеласне машкаро ниве,
олески рученќа почминге са джана сине кониве, гив чинена сине техан. Емо фарисија вакир гелески. Дик, соски керна ки сабота од ова, со наетано дозволимо. Вакир гјалинги. Зарем никогаш на читинген, со кеге од Давид кога синеле потреба кога му калил. Ов емо кола со сине олеа. Сар куге девлеске кокер, ко време е прво свештенико скоро о Авијатар, ем халяо светиме маре со сини, кој никој насменела те ханлен освен освештенике. Ем денгја околенге кој сине олеа. Ем ваке гјалинге. И саботата не керди баши омануш, а на омануш баши сабота. Агјар омануш ганочавотано господари е саботакор.